lamsago joto takote pokok songno ang tongo nor ngebeskango rajib tini ne saring ni kok lamo sini ganawo khoroksa bukho sini bai sungbai thanai sal kisa sekang kaisa jotono saimano social media hai keba kabangma news channel bukhak toi mane viral ngui tong mane o viral ngka je hame chaya hanoi motai jotono bishas khayusang abono damchandra molsom bini thane kaisa ashram a jagao je kono rogi hame chayar naijang thangka ka dotino hamui thango nei jotono bishas khlayo motai ao motai ke sabo bishas khaya tong jotono jaini ja mani motai no jotono bishas khayo a bishas khaimano toi sini bukok bo bini cherai hamya ni sung sakisa sakang semaka bini cherai ni ekdom sore asake hamya abunotoi doctor bai visit khaimani yaglo hamya abunotoi damchandra molsomi thane naijanga thanga ar naijangmani bisingo gobangma kinkasaro kisikere kha abunotoi sung bini khuktin kam ke koklam khnalaina poilano baino lamsago sini tirpani sene mampio poilano sung baini sini mungdi ke thanglaine ani mungkai rastri debonma kai ani sirani mung kai floris debonma ka actually ta mung khang gothona ani sirai to actually Japanese encephalitis ni kisa bimarang mani kai sungone kisu chikisa khaigya kai hamli ani saga doctor no kai ani bukha kisa tongo je buma bule biang te digida hamna hone yango kisa khna kam je binora asramo freeness kai nayo chikisa ro khayo ran samgyang thangja jaga anga gaina thangmani saw nin jilai hamnai kinin jilai hamnai ni sagang ke ba ango bukha tong phi phaigya erpore bosawa angko nin jilai hamnai erpore erprang nago sokoi kya erpore bokhun tei bini sishoni bukhubay no saribo je nin jilai hamna angkai brain epuluni brain khoi tunai jin bai khoi tunai ke o jin sabo angka mutai dang ka semi haben bok mutai hin chawo erpore nung jin rohna ni ka ba nung 1.5 lakh rang mar nain chaw erpore engkai angbo 1.5 lakh rang dui kha jan sa hamna ni ke ba asa doctor chaw hamri ani chaw ke ba erpore ang thangka baino kaisa sumung tongnai a jin hangkang ke dabu zorte no da nugya jin ke bo mutai hin chaw ge jin mutai ge nung doctor naimani bisingo doctor bai sai no hojaka abo nin sarai hambiya brain ni infection oma hai tongo nei epano buma ble busana soba nijin busana so haruna musuya tongba abuno te sini bai bo damchandra molsom baba bini rot thangka ga jagao sajaka apollo hospital ni brain khogoi tu danai abo ke maya film ni kok haise na abo film kok no hebono kaisa mutai ni bishas tongma ba kisa angbo bishas khaikya khaimana angbo sangha gai educate tinai ga bishas khaina ni tabuk ni jora to khaimana khaimya hebono angbo binor thangina bake tani go bin kok te ngui ma thangka angbo khna te kini thangka kok ke haisi nge bai abonan sumung tongnai je damchandra molsom boto guys khoroksa baba ashram ni ke bopurni semi eba bobisini simi sinilai mani ke bohma ke thangga yar malai laikya actually iko borok mahasa ana saka thani ni to thangka erpore bo ana saka je hamnai no honai erpore ang bo hamna ni asa khai tongkha erpore nol tap samane yang je jin bai brand harwana epulu ni khobina epulu hospital ni khobina gangkai nang 1.5 lakh rang mar na jin no erpore nin busa jin chrai ri khangga nin busa hamnai ke sable busa hamna musu ya tong ba lo ke ang buru de nain chamani bong no erpore 2-3 din bising ban nai ha cost most of kaina ang rang jugar khaina 1.5 lakh ri khamro rang ni khola keno phan ta sadin chaw nin busa no ta sadin chaw to nan busa no ang saina ang salia rang ni na puro erpore ang rang ri kha erpore ke botam sa rang to mangkha treatment hana bagai nin jrai na ma tunain chaw buji kada ke bai abono norok je rang remani a rang reman proman evidence to dato evidence tong yang orok ma phayo evidence gring yang phaigala kamu evidence tong ni yang orok sok payo je tabuk je tabul sab evidence gri tong na ban ke evidence tong ben ma sok payo ma phayo nini cherai hamnai hini so je rang remani abo busro ke boda bi khaya se rang de hinai go 1.5 lakh
na ni tabi khai deh kan ke aboni sekarang rogo rezaro tong aboni yang tuh seru dari fi এখন তো তাই তো রিজাল্টলি ya ke rang reman ya kalau tuh dah hamkanin sera তারপর হামিয়া কো আসে বছর কা হামিয়া কো কা bisi busuro romoi oma hairok ke coli tong lai kena ইকো আং আরো যে ছাং বই থানি মালে মতো এক বছর ngin tong kha ngai bin no no tong kha এক বছর bin no bin ni kaise room di dikha no এরপর আং আরো মন ট্রিটমেন্ট খাই গিয়া দিয়ান সুনো দিয়ান খাই দিব জয়না বিতি শিলবো সুবরিব ngai tipor kha দিব জয়না umti no tai ko ngai sung bono sungka buhur hamno kost most ke nok kam khibi thangmani buhur hamno bosa hamnai ani saduna paigrana an saduna paigrana sungbono kilari bosaka samega hamia sung sai rori sung thane tokon bosung narbi tong dam khai nar khaba ang saimia narbi tong iko haita ngai er pore ngai nar kha ngai sungbono sungje tongmani chamani aboni rangrok busrong kha sung ri thanani nange ani sawa abo do ngai ulo ngai le jerai hamdi malia enggak aro thangmani tongmani kuno chamani rang ro dana rang to tabuk tamni sanai kun puru bo halo iko mane santhanga kai dokina hamani je dokina ro bijago asnota kai jerai biti silka kai biti ni je silnani bongni sisora mono mari taiko enggak salkisa sekang bai asramni no je bindo naija ginai borni kupino sung krai mangka babani thani montro mahai muani ro tongo man busu zoro te kubuya mua ni tei ko ang tabuk hangka sung ang saimon tongan jerai tai hamli ta ang ma hangka ke thangai ne gojogon hamgani sawo tamani bo bini ko khna tei jak ungja bini ang bo ha kai ma hangka bo to kaise moni ka hai tei ko motayong ke to sung jotono saimon no bai sung nermi sai ma thango motai bariwo ke jutarok to hasalo no motai ni je bit tong man ya bit ni fatar ko sung juta kariwe nermi sai sung ma to nermi sai ka sung mahabia ke bini rok kangke nermi sai rok tu da mathang binoro to niramise bo sapta base sao niramis binoro to haino ko maksoro akurong no chaitong sungbo bin login chaitong sung sal kisa sekang sung thanai bino najagen nyo bukhuk bin kupte sung khanaka besai sak hamia kitni selainnya nango nei borang 5 lakh oma hain upor nur karang hai pono hamri malaya ke kebangma dongki songki rezaka bapa bai ebaka bini sisurok bai kebangma rokbai yang kita dongki songki rezaka rang santini besai ba hamlia lama ri thanga ini kenaman ambos zorti kubi saja abo to kugunyo apuro sengkhaya segang na bongno nukja ha ngai boro bos sengkhaya na lasi tongo najabi tongo olo ngai nek rang rok rikha rok ni khnawo hai pono rang si rikha hamka ni le khnaya no olo ngai khnaka thai thanga nei mti tai ko bai to ang tau su ko to tongoi le ang khnaya ko je rugi hamui thanga le khnaya ko iko mti tai ko kaisa call recording ni bising tiu sung kare mangka baba angke beri rong no tong sitra tong muani ruwei tei teknologi wa amok he busu zoti ko bai Lokurok ni khogo bo ma hai ke bang ma social media ro go sunugui manu ke ba ke comment ro go sung no kha baba ni tomung sitra bo beri rong no tei muani ruwei oma ke sa motok e ba ke bang ma jebin musung tei beri rong tei tono man amok busu zoti ko actually bin no to ang এক বছর আনো কাছে রুম খাই তনে রিখা খাকসা কাই বরক তঙ্গ বন বেডরুম তে খাকসা কাই সিনি জিরাই বাই আন বুসাই বাই আং হাইগে ন তঙ্গই তং ট্রিটমেন্ট খাইও নে থুনরি রিখা এরপরে এঙ্কাই এমনে তো শিশরক খাইও দো এম তি গন্ডালংনি খাইও ইয়াং শিকলা যারা পই তংনাই স্টুডেন্ট রগ খাইও জিরাই ব খাইও এরপরে শিকলা রগ খাইও এঙ্কাই কো শিকলা রগ খাইকে দিয়ান রগ রহর ইকমতি রকটাই কো এঙ্কাই তাবু muani to abo tabuk tamni sanai muani ekta jinis gate a tabuk je sigla rok je phai nai binor haino ashromot mutani hunik tongui tongo bo to ang nijin mokol bare nukha je mutai pujana hunai bin ashrom phayo sigla rok phai okay hai biniro naijangai rok no ke borok mokol dan da kheda
মানে রাংসা হিরা র ফোন গই তো নাম কো কো না রাংসা হিরা তো abo to anu sungno mokol tan ka haken phunuka ma bai nya hanai sungno bo saka o minor kaisa saka tongo ar thangai nyai horo dorona 6ta rogot norokuni phaidi hinai singnok ni thangka jirani ani singnok to jirani ani thangka thangai pai nai er pore sungno saka talang busai bi gyan khayen dian khaigen ke mokol muthu bin sam mokol muthu ka mongol muthuk pani sakangkai mongol phiong nai mele kaisa mane ko murti tabuk je bini oro mondir tongmani abo murti nukhangkai sing atau abon domone saimano je murti gomokol dan hamle kisale rungu abole ang saimano ke borok ni thangka ke rangsak manu himane amoke busu jorot tei saiman abo to tabuk rangsang manu malo to tabu ang tamni sanai sing to rugiti phaima ba ang ruginti nekse kok sanamu jongan aboni abon line thangka angkai to onek kong kemangma kok ke bai ni srai ni mong tang anjani bung ke floris umur busu Floris albot engko tabuk to 8 bosor engka kai ani kyobon komo ang tau tang yor mas hopai ge haise tau social media bonu go nong mi nong trop hoite nong chel hoite onu go je omti khemi tong bage ang tau ma phage a jaga bon manuk jak phage je ang kahai kaibo bina ashram thangai nai asuk omti khai ang kahai je manjak mani bina ta manjak thun huni ang arok phainai mas hopai ge jaga kaga bai aro to nung sim bo thangai rugi na je kya kbang ma juda juda lokoro hasal sambani phai o mai ke damchandra baba nero phai o mai ke rugi na je tong phai bayo a jaga ni bisingo khor busuk hamka khor busuk ang to nugia ko ang to hamane nugia ko koboro ko phayo ঠিক আছে rugi phayang tonga rugi phayo kina an mokol baite ma hamanu ge theiba thango ang nukha je rugi nati nati theiba thangka o omti ba case go ang nukha ইনকে আরো নাজমানি আগলো বাই নিন চরা কেতে হামকা হামিয়া কো তাপন হামিয়া কো এপ্রেজেন্ট যেমন ভাবে আনসরাই যে আং দিল্লি নি ফাই এমস নি ফাই তুই হেমানি সেরকম কন্ডিশন তালবো বব বেশি ও থাঙ্গাই বিনেরো আশ্রম 2020 ও করোনা সময় থাংমানিতা বেশি বছর তম খাবিন এক বছর টঙ্কা বিন নগরান বিনর চাখা বিনর টঙ্কা আবার পুরো রাংরনা নাইগে এপরো রাং রিনা নাঙ্গে ক গিয়া ব রাং রিনা গো 30000 ব রাং কুনা হনি সাকা ব মানে 30000 রাং দিদি হনি না সাকা cerai to tabo hamia ke rang rezak ni bisingo apo rang no ke bag ro khai jama kata sa usuli jama kan ni jin rang no ang abo to rang to mangkha hebono bo ria ni tomoni no hebono ang ania go bo manja gnyai ang bai nong phubuya nang sengra nang fraud ni nor treatment khaimani tam tong nin ja asun salamani tam tong nin kun proof da tong honi sing jaka eporan bo rang aste aste ka ek bosor ang khabo phimon aste aste ka bo phiru giri rikha এরপরে তাই চাও নঙ্গো হনি তাই 30000 ব রাং তাকুন মানে ফিটুকিয়া কোটা ব চাও নঙ্গো হনি 30000 ন বতনি করিখা মানে তানি সানায়াব जोंगर थिनर चाव नंगौ नंखा हने 30000 ब रां माने ब रां रिलिया रां तान खाटाय को दिता baksa roke agreement khairiwo motanyo dandiwo hnai amono ke busuk jorot tei kubui in the sense ano ang jebro danglina thangpuro bo ano ko phajini saw room kasawa kai room kasyo phajini saw ka ano saw je o rang nungano hana rimaya ang ani sep ni bagai ko ang tika siyano jate nang mondiro dan kri o hnai tika siyano nang soi kasari dinai obo ni ban proof tong anja ko bo je samani obo proof tong mokol bai thang nukha yo proof tong mokol bai thang la karala ni yo proof tong bo je am tika khaiman Engke boje takaisha jin bai ani srani brain srana hnai samani bin session group hoite bin sijo je mohaguru saw borokni samani o proof dong ani rang nong phuna ka nong man tui nang khangke bate proof nang nong phunu जों गोबां लोकरं बिसिं tai social media rogo nokha juda juda aro to thangka ka social media simi thangya juda mobile dabung dino te android mobile tongo ambanya ti salai status layo facebook ma ke nugo abone bising ti bo binon kaise जों footage nokha abo jerai rok ba bori ba kebang ma potre bo juda borok tongo abo ke ashram da na hostel da abo to hostel to asung tong to hostel kurui ha abo buri sikla tongo mutai hni khuna hni borok phaile jawo iko haitai ko kumang borok kumang ma mutai khuna hni phayo ta bo bises ba borok khai ta mungja khabo to ang rugini tei tongma ba ang rugini boino hake sem most important dibano kok salaya no ko bini aro ke to thangkang ke kebang borok ma hai nugo tomo si tribe ke chala bure rong kaisa tonglai mani ni mar amu ke sadi room kaisa in the sense bag borok tabu kaisa shishrok phaile ge ayang ti onnani borok phaile ge kai borok ta tongani jaga ro kuri kai to kaisa room ma tongnai ba hake tongai dai ko
dita bini motai ke bom hanya nanu kang abo to ang nukjak no mutai ke murti ship mulingo tongo kaisa murti tongo dita iko actually baba je motai puji mana amo ke tuma motai boto actually boto asno ni sawo nijino bo mohadev ni sawo do engai puro nijino bo mohadev ship ko tang chana ship mutai je puro ship jatri ngo apono bo niji bai no bo dut mane dut luzak tai ko bui bai dut luzak ta tuku luzak tai ko nge abo bo joton saimano chichorok bo dut tukul mani bo abo ni bo tongo ngai abo tongun tongo ngai bo mutai pujin tongo ikom tita je ship jatin dino bon dut bai mohode mui tu koro jago kang ke bo jinno ringi bo mano ke bin than duite motai soti ni tongka abo to takbo no saiman chinai ta boto sabule je ang man huni sabong ge ta tamni samay abo ta omon ta ko khai ke tabuk to bini je fake omai ke je rang sawi thopai ngai lukurok no hambrna ini saya hambriya laso dong ki song ki ruwi rang nane ni jora wang dong ki song ki ruwi tongo ke je patient detlang thangman bo hamya ke dabu bai ni srai nin srai bo hamya doctor bai sai no za ka hamya ne tai to bo buma pas bakha ki ya ma thango oda hamno motai atai bai nai जों साइमन हिंदी रखं के सॉरी हामिया के जों डॉक्टर नाय हामिया के जों गोबां मा पत्रि पद जों बोरै ब्रासा थुनाय बन अमरो हेरक मताय रक मारू बिनि रंग को मोनसे टेबो मताय कटर दं के बिनि रंग के ब्रेन पुनि सलाय मानो किडनी पुनि सलाय मानो माने आमबोखे बुसु जरते को फेक bo han sai tong bo kuno kuya kuno unti bo gure je brand slim tau ang je jesu jora saimon tita ya ku tang jang bini ko khna tin ja khabu ang nijin saimia an jena hamnan bagai gai ta kaisa ko ang ro sana musungo bo just sungno tom ti kuno asani samong no tang dia ja dian khairu dian khairu kisa asuk basa ina dian ro khayu tu ko musi asuk dian khairu ang sakta gai sirai no kisa bichirok silayo angkai salja angkai cerai no emon babe bufang ni bukur silka jate serai ni skin kisa disease ni thangka bujika add kore kisa sungno kutuk la ketang ningom tirok masila sung jimi tai kai sil mane siljakri atai ko amon tai ko ta ko kai haise karon ta ang ta no jaga tani ma phagya tabu ang je phaiman te chinte bo bororo ko tongo je thango phayong ni tongo rugiro na jagi tongo ngai jate ang jeng ma kahai kai no bugo tang thu huni ang jaga tabo mas hatai ko bufang bukur pisilon taman thajingo bai nin srai no kama bom hai bufang bukur to bono saiman nai bono bodan tu ni tu ni sili tai ko amuki bona ji hinda sa bona ji ni sau obani bisingte lukurong tam kasane bai lukurong bo saimi yama ke matai ni bises kai thangai tongo gaborong tam kasane actually nai jotoni no kaisa mutai tong tuma Christian tuma Muslim jotono kaisa puji tong do gangai ani ko ka haise sungse asuk ko educated tei sungja saiman tei des dunia guru tei nai tei se bini kogno bisas khaine thangma nongkai ajaga ta blind chaya gangai ang je umti kai thangai bugima khage ba buita bugi thon abona mane dukurong sana musungo aro thangaile mane huda hodi time waste kai ungjata angkai ngai tabo bobo sawong ke ba osrang bini je statement ang khnai mani je rang kuno je rang nanai no ang rang phiru binai plus ang aniro 1 lakh rugi hamri gani sawong ke ba ngai or 1 lakh rugi je hamri mani binor kun list da tong और देख लानी के कोकता लिस्ट तो ना ने बो बुंगी छाकान नgai bin kun lasin da tong boje rugi hamri mani ngai te kaisa ko boje sawmti nei ang free kai nai ni boto kon din kon free nai ya dokina ta mar nai no ngai obo baki free khaza so motai dokiner ma bising ting ke bai ke bang ma osai ya bak motai mana ro ma hai sawboro norok je ramo sumani je mata na hamsa tis dokina te nei ke sung boje hamsa mo sung 10-20 taka 500 kom hat beshi na 500 ma ke ro hepeno binero dokina namani ke itu hamzunga hene sure ruino lab la 5 lakh om hai kebang naw man hazaro patha ya ngai obono bottom dekhan naw ni amount saine naw has hamdi sinai hamdi nai umti khni naw ngai te kaise ko thana musungo rangsak mutaino ridi rangsak ha ko rangsak bahan bising dawina siraino hamdi wan
Zeraino hamdinai rangsak maranai rokni sauke angbo tui hege rangsak 2-3 bor iset tui na er pore puno dikhai ko o rangsak phan dai diga dan chena hamdi jawa disni kap kham bi no ngo ya tola promunya hamdi daga disni nok ni ni rangsak so an chen do akro er pore kai botam dan hage semi e an bisa sema kabin jalaki tola ke sema kan kai ang sakan di nei nungi no salak si an rangsak piru di nei ke bo olo rangsak piru bika a je rangsak tam rangsak tong obo tong ton saimon ang sari mani ko ang ani ro fudu botong ang je rangsak ke bo piru bika bo to rangsak to engke bai boto je rang nau epono nong ithane kuno nong rang reka nei nong ni yakte singa sare kuno singa sar mo damar ang marika aboto marika je ashram ni dan diwo ni singa sari ni an sep ni babe ang manau ni bo kok saka budom khangkai urang ang marika ari mani go ani tongo ani ro proof tongo amoke nin chrai hamanin da rang na dan ni mungui maru emne suinapur to bos sui nau je abo dan khina ni do emne to din chre hamnai ani chre hamna ne bo rang nau dan hini saw dan ni sui na ta bo bin sep ni bare na tai bo ga abone ya golo je nin chrai hamdiya hamni mari ta bo tai hamni man chine haida fraud jing get number ga tabo ke nin chrai ni sorry ro bahai tong tabuk to agin ka hai no agin ka hai tongo ke dam chandra ni khukti ke side tongo bo mane hamri mano an thani kuno omahai dal bidal omahai montro kroi ang tong sitra to ya hamri mano huni chau oke ga abon tam to musita ni kok tang tai bi sana thangya an daw rugini kok thang thang ga to rugi to bo hamri maya ga ang bo hamani nugya ko ga ang je azaga tongmani gana gini pani bor mono ro sungmana noro go sungi nyai di je omti borok omti ngo ru jrai ni buma hainai treatment dekha je gani sungi nyai di borok saiman nai be sini bongi pani borok muta muti sin kai ni rok saiman ang je aro jrai no treatment khai tong ni nung bong no just kai ang kai noro bong no aro thangi nyai bon norok saiman nai hambai bai no thank you sung saimangka dam chandra molsom bongka khoroksa baba bo mohodev pujibo bin thani ta kaisa shakti bo tongo jin hini sung saimangka amai keno lokurok no thogai brain slai rimano kidney slai rimano jin no ringai man amu bu soti ko amu film ni ko khaijeng tong si was film ro ko naikanga sung cartoon no bisinu go jin no ringai je mo sung de khlai man je sanmani je sanmung no sung sane mano nei fia ba am bu zote ko bis abo sung sini bani kokte khna laikya ambo totally ko buyam totally tatal fraud ni saka lokorongo thokai hamnai henai rangnawo hepano rangna mono danru henai mungruoi rangnawo abono sini bai ko kasar kha lokorongno motai henai bisas khaitham pono asol motai manani rothani asol motai manai rok ko continuous rang lakh hazar naya nungje hamjamane je motai bisas khayai dokina marwo eba sung nermi sai mathango fia ba binirong ko nermi san nangya dokinang ke kabang nawo lakh hazar mungti nawo apone sin bai kok kasaro tirpani site ni team salbrum nong buskango kubi kok tomatamo omai nong buskango tirpani site ni team rok salbrum nong ba kubi kok tomat tugui tong ambisi kok saya ornan kok sang mathak sinai khulumka joton